آله وذريته وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. أما بعد. Manga bangsa ko, manga tonganay, manga lolot, nago manga ginawai akn, na aya samporna iyan na giyangkaya municipal government, odi na local government unit, sii sa giyangkaya municipality of Bicong, under the stewardship of Honorable Mayor Ali Nadir, giya kakakowa iya mayor, so vice mayor ago so manga councilors, manga barangay officials, nago so miyasangkay a agrar a makadadarpa, nago so kadandan o aya maana na pagtaw, piyakawitan ko skano sa salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Aya mimikiran ako ko kinirampay rakn o imbitaryo rakn na miyanalamat ako, ka miyaparatiyaya ako ago miyagda akn sa ginawa ko a skano a municipality a Bicong na di niyo kalipatan angkoto a kapakakakampakampta o manga panagontaman tano. So sabaad ko manga dayo akn ago manga soki akn a manga munisipyo na aya bo sa manaya a kiyatomanan ko ron na minimbitar rakn mambo na skano bo sangkaya a Bicong. Sabap sa kagiya a minisernda iyan sii ko manga imbitar rakn angkoto a kiyalalakawi akn sii sangkaya a Mindanao. Ko kapagorganay sa ko sangkaya, di akn di iteroon sangkaya, di akn di iteroon sa alimai. A giyangkaya Al Masajid Philippines, a so manga masjid na andamanaya i katimo nago kasatiman o tindg o manga imam ago manga khatib ago manga bilal, nago rags a kabgan siran sa manga indaowan a minos na makaisa ko saolan, odi na minos na makadowa ko aya maana na saragon. Sa ko isa gawii na poon ako sa Davao. Na piyaniyoba ako o Allah sa kiyabaling akn ka di ko katawan o maito bo na di ako mirampay sangkoto a pagdaan ko, na di mirampay o da kagiya adn a miyatoon akn a lolot akn, ginawai akn sa aya parang. A kiyapamasaan ami sa tire, na aya maana niyan na tiyoto kami ko manga alas 11:30 sa gagawii, na giyoto pn a manga gimamaw angkoto a pagdaan ko. Langolangon oto na palaya dn panagontaman sa agama. Ipnayaw tano bo ko malakal maut. Kaino i malakal maut, anda i kapakaoma o ajal, na da dn a akol bitiyara. Aya mambo a inibgay o Allahu Ta'ala a promise para sangkanan a kimbawalaan tano ko malakal maut. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Di dn kaparo ko baraniyawa o ba matay o di idin o Allah a isosorat a adiyal. Na ipnayaw tano ron bo, na di tano di managontaman sa para ko agama. Na giyangkaya a municipality a Bicong, sii ko tnday o pipira ragon, banda manga 2009, na adn a Ramadan night celebration, odi na Ramadan night Islamic lecture. Na kiyalaya mambo dn, ka kagiya a tatano-tano dn iyo a sadn sa adat na parangay na olaola o mababaloy a olowan, na giyoto i aya maana niyan na songkad o pagolowan iyan. In other words, sadn sa bontal o dato na giyoto i bontal o datoan. Sii ko isa a katharo on na so pangni o ndatoan a para ko kapaginget na di tarimaan o Allah. Di tarimaan o Allah. Taman sa di aya magolowan na so dato. Taman sa di aya magolowan na so dato. Na sabap sa giyangkoto aya maana niyan na datar oto na minisibay ron angkaya a municipality. Ka miyailay niyo aya maana niyan na sii bo ko tanto a mala a sndod. Na aya niyo di kakailaya sangkaya kakakowa mayor, Sii sa giyangkaya maana niyan na seminar tano. Aya niyan ron bo di kakailaya, pantag bo sa babaya iyan sa maya, aya maana niyan na so kapkhakowa niyo ko balas, na di niyo mibagak, na o adn a khapakay niyan na maona di skano. Na datar mambo angkaya manga odasa iyan. Sabap roo, giyangkaya Ramadan na ron tano ron matatago. Na di ako oto di isendeg angkoto a kiyatero ako ron sa miyontod ako ka pagilayn angkaya unlimited. Aya bnar na rorobas na ako. Kagiya ako kapipita na malilimod so intiro a manga maestra sii sangkaya Marawi City. Marawi City School Division, School Division, na sakn i speaker. Na benda manga 3,000, o sobra pn so 3,000 angkoto a miyalimod sa Capitol. Na aya maana na sakn i banto. Na inosay akn kiran a giyangkaya five pillars of Islam. Lima rokon a Islam. Na o tntngin iyo. Na aya kakiilaya niyo ron na tlo-tlo a rokon o Islam a somasamaya nago somasarba. Ngkaino? Paganay ron na dowa kalimatus shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. I bear witness that there is no God except Allah, and the Muhammad is his messenger and servant. Saksian ko a da a Tuhan o da so Allah, nago so Muhammad na sogo o Allah, oripn o Allah. Paganay ron oto. Ikadowa na iqamus salah, kitindgn ko sambayang a lima a wakto niyan. Na satiman a itindg ka, na 10 a minitindg ka. Na satiman a ibagak ka on, na 10 a minibagak ka. Na igira a Ramadan, na satiman a makasambayangan ka on na 100 a kiyasambayangan ka. Na aya maana na satiman a wakto a ibagak ka na 100 a wakto a minibagak ka. Sangkaya Ramadan. Samanto na kiyadowa tano ron. Ikatlo na sawmu Ramadan. Kapowasai ko bolan a Ramadan. Na imanto na kapapantagan tano ron. Na tig a, na ino nga oto plbat i alim. Giyangkaya lamba a dowa na exclusive ko manga kaosa. Kabgay sa diyakat, kalawi a sa Baitillahil Haram. Na siyanan ko manga kaosa. Ba ka dn a pndiyakat i ska i pagidinan sa diyakat. Ha? Da ka pndiyakat. Na aya manga pndiyakat na so adn a tamok iyan. Ba ka dn a pn i haji a masala ka pn a makapmanila ka na rowar o promo. Na aya maana niyan na tayo di nga koma Manila, na aya nga koma Makkah. Yes. Samanoto na giyangkanan a tlo a miyaaloy tano na giyanan i makasasamaya ko langowan a umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na imanto na sii tano matatago sii sangkaya bolan a Ramadan. Na mapipikir akn a panagdam tano. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Apiya sii ko kapagabdas na sa magabdas na oriyan iyan na di pzahadat. An di ka papasad ka sa magabdas na pzahadat ka. Na basta magabdas ka di ka pzahadat, na o kapantagi ka a kapatay na di ka pd ko pangni o manga Muslim sangkai a doniya. Igira pnggiraw siran a, "Ya Allah, na rilai kami ngka, nago rilai ngka pn so manga Muslim." Na samanoto na di ka on pd ka kagiya da ka sahadat. Allah. Allah. Na giyangkanan a aya maana niyan na dowa kalimatus shahada. A giyanan i toos na di imbgobago ko kiyaparatiyaya ngka ko Allah ago so Muhammad na sogo o Allah. Na kinanglan anan a milalangag tano mambo. Na makokorop tano sa datar angkoto a kapmbatiya on o kagaga tano. Na datar angkoto a kapmbatiya on angkaya a ba pagari akn. Allah. Ashhadu. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kasandagan on aya. Adn a saka, adn a ingd a kiyasongowan ami, sakn si Mustakbal, si Jamil Pandapatan, ago si Abdul Basit Imam Tumara, pakasorgaan o Allah, tiyarima oto o Allah. Na aya maana niyan na aya makaoma kami sangkoto a ingd na misambayang kami sa Isa, sakataw a loks a biyalak kami niyan sa liyo a masgit. Giya tig iyan a giya pamangibago niyo a manga ulama na miyadidg a pagtaway. Tig iyan a ino oto ari bapa a somising ako. Tig iyan a datar angkaya kapkn'g ako ron sa angkaya di kasahadat. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na kna man a tig iyan o ba Muhammad ka aya bnar na Muhammadu. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Na skano a tig iyan a pgiraw kano a ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tominikira sangkaya isa rkami. Ino man ari bapa, sa basa Arab, na basta a so katharo na maonaan iyan so anna, na kadiyatas so, ba niyan pakapangi-Arab a. Ba niyan pakapangi-Arab a. Asit, da a giya tig iyan, da a basa manga anna. Ino a tig iyan katawan na aya pkhabalas iyo na, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na aya pkhabalas iyo na miyada so Rasulullah. Kay Muhammada Rasulullah. Miyapikir akn a pawalog saya. Ino ba aya, tig iyan a, anda man aya oto bapa ko? Tig iyan a, giya tig iyan a kasahadat iyo ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na aya pkhabalas iyo na miyada so Rasulullah. Na tig iyan a bnar man a miyada ka tiyarima o Allah. Na tig iyan a, na oway, giya tig iyan a marata, tig iyan a mas marata so rk ka. Tig iyan a oto, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, aya pkhabalas ka na madu so Rasulullah. Bo a miyabalas iyan na. Osto a giya tig iyan a di akn anan maineng ka. Kagiya ini laya man akn o manga loks akn, na samporna ko manga kaka ko. Aya maana masosowa ami a magariari na palaya alim, na so kaka, babago i tiyarima o Allah, sii sangkai eleksyon, na aya kiyatarima o Allah, si Alim, Alim Dusharni Balawan. Na kaka mi oto, na miyapagamaama akn pn. Na aya maana niyan na, aya pman a ari niyan na si Alim Sulaiman Mimbalawag, na aya pman a ari niyan na si Alim Nuaim Mimbalawag, na aya pman a ari ran na si Alim Urfiya, na giyangkoto a miyaaloy akn a manga ngaran na palaya mi oto miyanggoro a manga ari. Aya manga ari na si Amalia, si Marjan ago sakn. Na aya maana niyan na miyanggoro ami siran oto. Na inilay ami ran rkami a basta a pawal na di mapiya a di ipamawaln a ayat sa Qur'an ago hadis. Ino oto? Opama ka pawala so pawala, lapal, na opama niyan pn pawala, miyadosa ka. Ka ino niyan miyapawal, ka aya on i lalaan angkaya Qur'an. Anda ako na mapiya a kapakipowala ko manga lampawi, na so ganding o pd ka na aya ngka on a tingkaan kami ni paro a kasoding kami psoda. Datar oto. Allah. Allahu Akbar. Ikadowa a rokon o Islam a manga sasamaya na kitindgn ko sambayang, iqamus salah. As-salah, iqamus salah. Antonaa angkaya iqamus salah? Kitindgn ko sambayang. So langon, langon, langon a manga sogoan o Allah na inisogo ko Jibrail a initpad iyan ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyoliyowan ko sambayang, kabiyatiya rkano angkaya si Ustad, aya maana niyan na so Rasulullah na piyakasong sa langit. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlah. Na kay makaoma sii sa aya maana a Masjidil Aqsa, na piyakasong sa langit. Na piyakipanikan on roo sa poro, na kay makaoma sa Sidratul Muntaha, na inipaliyogat on so sambayang. Siya oto? Da dn a inipaliyogat a ba kiyanaiki sa langit a makaliyo ko sambayang. Sambayang. Kay makaoma roo so Rasulullah ago so Jibril, na pitharo o Rasulullah, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah." Giyoto i inisalam iyan ko Allah. Kay man ko Allah na tig o Allah, "Assalamu alayka ayyuhan nabi." warahmatullahi wabarakatuh. Kagiya man go Muhammad, aya bo a siyalam iyan na so Muhammad, na minisompat, kiyasompatan o Muhammad. Assalamu alaina, so salam na sii rkami ago so Jibril. Wa ala ibadillahis salihin. Nago sii ko manga oripn o Allah a mimbilang a taw sa simba. Skano oto a manga omat o Muhammad. So kiyan'ga on o aya maana a manga malaikat, miyamomsa siran sangkoto a conversation. Giyangkoto a di kapakambala angkoto a aya maana a manga ongangn. Na so kiyapamomsa iran na miyakaprngarngan siran, "Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kagiya makaoma so Nabi sa baba, piyanothol iyan oto, kay mataman roo a giyoto a kiyapakambalabala on ta manga katharo. Na minikoro talaga o manga sahaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Taman sa kapasad oto. Na giyoto i tahiyat. Igira di ka di tahiyat a ptharo ka. Na giyoto i di ka di tharo. Na so sabaad ko manga pamomolong ko manga ulama na biyaloy iran anan a panarangati ko wata. Igira aya maana niyan na so matao ron na mipotar sa ig na mainom angkoto a wata na plka angkoto a poso iyan sii ko kapaganad iyan, ka mimbaloy aya maana a panarangati, ilham. Ini orang pn pagisn. Na, subhanallah. Agiya mapasad oto na aya inipaliyogat on na 50 a wakto. Miyakaoma ko Musa, na tig o Musa, antonaa i miyaangin ka ko Allah? Pitharo iyan on oto, tig iyan, kasoy ka on. So manga Israel na aya pitindg iran na mapasang so Musa di so Muhammad. Ka oto a, kasoy ka on na ako lka, kasoy ka on na ako lka. Sii akn miyan'g ki bati a Doktor Mahid Mutilan a di mangosiyat, na pitharo iyan. Kna, tig iyan, o ba oto kapasang o Musa. Ka aya bnar na babaya iyan sa di makakakasokasoy so Nabi, ka katawan iyan a anda i kalpas o Nabi ko katatagoan ko Musa, na aya bo a kapakaptoon iran na bangkit na doniya. Na giyoto a kasoy ka, kasoy ka. Na giya para bo a pkailay niyan a sigid pman na makaptoon na siran pman. Ino ari ai. Allah. Ka so manga nabi na magari ari. Ha? Allah. Taman sa miyagns na lima wakto. So lima wakto na mimbaloy a 50 a balas iyan. Giyoto na lima. 50 a balas iyan. Allah. Sii sangkaya Ramadan na mimbaloy a 500 a balas iyan. Sa dn a miyakalpas rkano sa Ramadan aya sambayang na madidiya ktda niyan. Antonaa giyangkanan a sambayang? Pitharo o Rasulullah, pangndaon iyo ko manga wata iyo. Nago sogoon iyo kiran so sambayang ko kapito ragon o idad iran. Na amay ka masapolo ragon so idad iran, na pran'gn iyo kiran so satiman bo a wakto a imbga kiran. Inosay o manga ulama, aya osayan on na sadn sa ama ago ina a di ran pran'gn so wata iran a miyagak sa sambayang a miyasapolo ragon so idad iyan, na skani siran a dowa i pran'gn o Allah. Giyoto i osayan roo. Inosay pn o sabaad ko manga ulama, tig iran a kagiya a so sambayang ago so powasa na aya bo samaya, aya maana niyan na rokon, na qiyas. Basta so wata na mapito ragon na mapakapowasa ngka matag iplayam sa tiyan iyan. Pero o mailay ngka a pamansi na pakakanan ka ka matag playamn. Ogaid na anda i kasapolo ragon a idad iyan na pran'gn ka on so satiman bo a mbokaan iyan a katokawan ka sii sangkaya bolan a Ramadan. O di nga pran'ga na ska i pran'gn o Allah. Giyangkoto a ipran'g ka ko wata ka na aya ngaran iyan na badas. So mambo so ipran'g rka o Allah na aya ngaran iyan na badas. Aya mbidaan iyan na so badas a ipran'g ka on sangkaya doniya na khapakay a paipas, khapakay a baringgang. Opama ska i mapran'g o Allah na aya bontal o badas o Allah Inna batsha rabbika lashadid. Mataan a so badas o Kadnan ka na igira miyakatana na tanto a masopi. Na aya kon a bontal angkanan a badas o Allah na timo, timo, timo on so langowan a potaw sangkaya doniya na mas mapened so badas o Allahu Ta'ala. Ped on angkaya manga potaw saya. Na timo-timo. Giyanan angkaya doniya. Kena ba sogo-sogo potaw sa pikong. Ka giyanan angkaya doniya. Tomo a maperaneg ka so wata ka di sa ba seka i maperaneg. Ay dapat iyo. Na giyangkaya sambayang na aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. So sambayang na polaos, tomadeng o agama, na si taw a ibagak iyan so sambayang na miyabinasa niyan, ano, sa taw a itindeg iyan so sambayang na miyapakatindeg iyan so agama, na sa ibagak iyan so sambayang na miyabinasa niyan so agama. Tig iyan pman o pawala, di tano sambayangan, mabinabinasa agama ini. Tagan i ba bisa pkabinasa. Sii ngka miyabinasa sa ginawa ngka. Kena ba sii ngka kabinasa sa malabang ago sa pikong. Sii sa ginawa ngka. Basta mamayandeg ka sa sambayang na miyapakatindeg ka so agama sa ginawa ngka. Na basta a ibagak ka so sambayang, miyabinasa so agama ngka sa ginawa ngka. Kena ba sii ko salakaw rka. Alim, go ako dn di sambayang a marata ako i adat. Ino a tig iyan sakn, di ako sambayang na miyakapiyapiya ako i adat, kena ba ako datar o taw a ba dn a barasambayang. Na lawan sa doti angkoto a pakapoon sa ngari iyan. Na antonaa i pakaiza ka roo, anda i tomo rkami, tomo angkoto a di sambayang a doti a ngari iyan. Ino oto? Ska na da dn a onaan ka a marata i adat, ka aya dn a inatowan ka na so Allah. Aya pipiyapiyaan ka na so manga boko ka dn a aya atowan so Allah. Skaniyan na marata i adat na adi di pman. Sii marata i adat ko manga ka dn na malo iyan bo pagaadatan na adn a Tuhan iyan, di ba? Na sa makipowala na amay. O di ka ino sangka kebenar iyan. Alim Dariday, kay so oras akn sa station na so Dariday ko pagnaw ka. Iniiza rakn sa text, Alim Dariday, antonaa i miyasowa so di ipowasa a di pzambayang, tarimaan o Allah so powasa niyan? Tig akn a oway, so manga ulama na manga isa minikorot. Ini bagoro na iya ifta iya kaya. Tarimaan o Allah so powasa a di pzambayang, tig akn a oway. Tig iran a, na giyanan a alim i bidabidaan iyo, tig iran a pakasarat ako niyo. Antonaa oto? Sa alongan a maori na pakatindeg tano sa sabala. Sa sabala na pakatindeg on so manga amal. So amal na aya rka dn kilala. So amal i Dariday na tomitindeg ron na nggiraw, kaoto si Dariday na sogo rakn ka amal akn oto. Sa aya bontal angkoto a amal na san da kiyapagamal ka. O aya amal ka na maka-10 maso, maka-9 maso on. Antonaa pn? Aon na idaton. Antonaa pn? Sinomboras, sinompat a mbarangbarang i salg. Maoma a amal ka oto na da sosorot a bontal iyan. Da on da piyangmo a opaya. Na manga tindeg angkoto a manga amal, tig iran a kaoto so kireker akn, kaoto so kireker akn. So langowan a amal a da a sambayang on na da olo niyan. Makilala niyan i kirek on i da olo niyan. Manga titindeg ron na da olo. Ka as-salatu ra'sul ibadah. So sambayang na aya olo o manga simba. Na kagiya da olo niyan na di niyan kakilala so kirek on. Na antonaa i kasowa, tharoon o Allah angkai a manga amal sii a da a kirek on na mbagibagian iyo ko manga lolot o kirek on ka di di pman. Samanoto na so misambayang, mipowasa a di pzambayang, na aya minipowasa niyan na so manga lolot iyan a miyamanga sorga. Kna ba skaniyan. Na kay man gangota manga goro akn na tig iyan a manga tanan. YouTube si maolaola. Allah. So sambayang na giyanan i di niyo di kapakambitiyarai ago so Allah, tig o manga ulama. As-salah sila ma bainal abdi wa rabbi. Sila, communication between the servant and his Lord. Giyoto i di kapakambitiyarai o oripn ago so Allah. Taman a miyaaloy sa hadis qudsi. a gomiraw ka Alhamdulillahi Rabbil Alamin, na tharoon o Allah a biyantog ako o oripn ko. Ar-Rahmanir Rahim, piyodi ako o oripn akn. Maliki Yawmiddin, pimbabantobantog ako o oripn ko. Giyoto i pzmbag o Allah. Gomiraw ka aya, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ha, tharoon o Allah, "Hadha bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al." Giya i indolonan ami ago so oripn ko na kagiya pitharo iyan na sadn sa pangnin iyan na imbgay akn on. Aya, pzmbag o Allah sii sa hadis qudsi. Gomiraw ka pman a, "Ihdinas siratal mustaqim." Taman sa kapasad oto. Tharoon o Allah, "Hadha li abdi wa li abdi ma sa'al." Giya i na rk o oripn ko na kagiya biyatiya iyan na sadn sa isompat iyan on a pangnin iyan na imbgay akn on. Aya pasad. Allah. Samanoto na osto na di nga di mimbitiyarai so Allah. Ha? Di nga di mimbitiyarai. Tig iran a alin dari dai. Opama ka di mimbitiyarai so Allah. Na ti, like a frequency. O ta sisii tano sa frequency a Nidaul Islam. Papa-frequency ako mambo. Kaya sa paganay na sakn i founder sa Wildan 561. Sakn i founder sa Al-Amin 551. Co-founder ako sa Ranao 515. Aya kaposan aya maana na piyanagontaman ako na saksi sii ko aya maana na kiyasangka ako ki Ricardo de Leon sa kapmbalay niyan sa 1,000 square meter a Catholic Center sa BSU. Na aya maana na giya sii ako miyakapasig sa saksi ago sa Pilando. Na katawan ko anan. Tig iyan a alim dari dai, opama ka like frequency. Ba kami nga di khabgi mambo sa number a khatawagan ami ko Allah. Ati akn a ready. Antonaa oto a number? Di akn a kay professional. If you want to call your God, please dial to the following numbers. O khababayai ngka i pmbitiyarai ngka so Allah a Kadnan ka, na dial ka sangkai a number a ptharoon ko. Tig iyan a antonaa oto? Tig akn a 34244. Tig iyan a kna ba anan frequency. Tig iyan a exclusive ko Allah. Mataan a giya tig iyan a limo ka da akn anan sabota. Tig akn a tlo rakaat a Maghrib, pat rakaat a Isa, dowa rakaat a Subuh, pat rakaat a Luhur, pat rakaat a Asar. Plima wakto ka ka always on the by so Allahu Ta'ala ka ptharoon ka. Sa anda di mlima wakto, giyoto a limo. Na kna pn o ba sii bo sii ko di nga di kasambayang. Ka sii pn ko pagltan o dowa wakto. Sa anda di nga di mlima wakto, na sa anda ptharoon ka na pmamakin'g o Allah. Tig iyan a manga di kni mbitiyarai a manga professional oto. Tig iran na alim, na samanoto na kiyasagogodang ami ron. Na ba adn mambo a call sign o Allah, opama na katawagan ami na pakasmbag, tig iyan a yes. Many, many, many more call signs. Antonaa oto? 99 a manga bilang, a manga lalan a manga ingaran. Al-Asmaul Husna. Pamamili ka on. Aya kinanglan ka na limo. Na aya pdidaon ka ko Allah na so aya maana niyan na kalayaan i limo. Ya Rahmanu, Ya Rahimu, Ya Wadudu, Ya Latifu, Ya Raufu. Aya maana niyan na, ino, tig iyan, kinanglan iyan na limo. Ka katii niyan rakn di ndididaw. Na so kababaloy akn na makalimo. Opama o aya kinanglan ka na aya maana na rizki. Na aya di nga di kakasokasoy na ya Razzaqu, ya Razzaqu, hay paririzki. O aya kinanglan ka na so ka, opama na katatawan-tawan ka na kinanglan ka so Allah. Ipatngka niyan. Na ya Raqibu, ya Raqibu. Kompleto oto a tig iyan. O aya kinanglan ka na aya maana niyan na pikitampil ka on ko kapangarasi rka o manga landeda. Na di ka matao, di na bobokln ka, odi na aya maana na di ka kataterangan keso sa gobyerno, sii ka keso ko Allah. Asar a tito a kiyasalimbotang ka, na ptharoon ka ko Allah na so kababaloy niyan na mamgs, kababaloy niyan na mamndg, kababaloy niyan na aya maana na mamadal, kababaloy niyan na manaop. Tonaa oto? Ya Jabbaru, ya Qahharu, ya Mubaddilu, ya Muntaqimu. Na siyabot iyan oto. Allah. Kinanglan a di mambo di mapakapamagatoda. Kinanglan ka na song ka ko aya maana na psadn ka a rido na matarima iran so ptharoon ka, ka mangkad na igaw pakawawa, di pthorog sangkoto aya maana na pagtaw. Ka kagiya na ptharoon ka, kinanglan a tarimaan iran. Na aya maana niyan na aya tharoa ngka na so kababaloy o Allah di mamgay sa sindaw. Ya Nur, ya Nur, Nur. Anta nurun fawqal anwar. Ska i maliwanag a maliliyawaw ko manga liliwanag. Ska i masindaw a liyawaw o manga sisindaw. Ida ba tiyo? Na giyoto i pitharo akn ko kapoon akn saya. Giyoto i pitharo na kakasi. Di da man aya di mamakaalat. Giyoto i pitharo na kakasi. Mabagr oto a di giyangkoto a pla a mamaan a di ipndis. A popotaran angkoto a pangangatao sa kowan. Ano oto? Barira. Sii rkami mambo sa Ranaw na sii sa Baloy. Na adn a pmbtho ron sa Inday a pmbgangan iyan sa walay a Efficascent. Tatagoan sa manga bkaw na di oto di ipndis ka anda kon ikaw na mimbaloy ka aya kakasi ngka na kakasi a wata. Alalalala. Mabagr oto a di giyangkoto a kakadn ka sa bo man igira da ko kagawii. Kakakbn ka a modol ka na lalangagn ka so olan. A pnggiraw ka a tihaya ko so tihaya o olan. Kakasi ko so kakasi o Muhammad, kataid akn so kataid o Fatima, manga sibarakat la ilaha illallah. Ngkaino alim dari dai, ino man a di tharo, opama na sii Islam na dodomonanan. So Nabi na magabdas, ko kasong iyan sa masgit. Na aya maana na anda i kapakaliyo niyan ko tampadan o atp iyan na tanodi niyo angkaya dowaan iyan. Allahumma ij'al li fi qalbi nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, wa fi lisani nura, wa an yamini nura, wa an yasari nura, wa tahti nura, wa fawqi nura, wa amami nura, wa khalfi nura. Ino i maana oto? Ya Allah, bgi ako ngka sa sindaw ko poso akn, kan'g akn, kailay akn, dila akn, kawanan ko, diwang akn, kababaan ko, kaporoan ko, onaan ko, talikodan ko. Piyamangni oto o Allah, Rasulullah ko Allah. Piyakaoriyan iyan on, waj'al li nura. Go adn ka sa mala a sindaw a rk akn. Na piyakaoriyan iyan on pn, waj'alni. Mbida angkoto a waj'al li ago waj'alni. Waj'alni nura. Go baloy ako ngka a miyakasindasindaw. Na tarimaan o Allah na di mas masindaw a di laita iyan. Pero kna mambo ba pkailay o mata, giya angkoto a poso na aya on makagagdam. Iyo di masosowa iyan a manga sikreto anan o manga dato a pangingimasad sa rido, manga sikreto anan o manga ulama, manga pangongosiyat, manga sikreto anan o manga pababatiya sa Qur'an, manga sikreto, langon na ba aya maana kinanglan a pmamakin'g. Oway, na giya na o di ka iskano na kalbsi oway. Na. Oripn o Allah. Sii sa giyangkoto aya maana niyan na kapsambayang. Kinanglan. So Allahu Ta'ala na aya maana niyan na biyaloy niyan tlowan skaniyan sii ko masa a kakikinanglan on. Ibt a tig o Umar ibn al-Khattab, ka kna ba ino ako pphamangni ka ba a tarimaa. Aya bo a kaphamangni akn na ipkhalk akn o ba ako kararangiti o Allah. Kagiya pkhararangitan o Allah so oripn iyan a di on phamangni. Pkhararangitan o Allah so oripn iyan a di on phamangni. Allah, Allah. Na samanaya, kompleto dn so kapakadadayal ka. A 3, 4, 2, 4, 4. O antawaa ka di kapsambayang sa sobo. Na o di kapsambayang sa sobo, na sangkoto a sagawii ago salongan, na di kapakadayal. Ka o manga domayal na ipsmbang rka ko rk ka ini ba na, ano ba operator, na your number is incomplete. Agi aka, da malima. Ito na rin ko. Masakit. Na igda ka o ba masa giyangkoto a aya kasambayang iyan na usalli katrantrang. Andamanaya dn i kapakadayal iyan. Aya ptharoon iran na lbod na Kadnan sa impak ka na ngkami a. Ay dapat ka angkoto a magda sa plane na aya niyan katokawi ko Allah. So kiyagdaman iyan ko aya maana niyan na dowa gimbsar a gaga a ngintaw pan. A mabgrando, miyasogat a sobosobo na go bonggoraok ko Allah. Tharoon iyan ko Allah, ino Kadnan ko a di on diyongan ko. Na di psambayang. Ino pamakin'g o Allah? Out of coverage area. Out of sight. Kagiya aya nga kagto na ko Allah na gowani ko da ka makowan na da ka pn. Kagiya makowan ka na go ka pn. Ay gday. Na giyanan i sambayang. Na so sambayang na labaw so manga mama na aya dn a patot na sii psambayang sa masgit. Aya dn a wajib na amay ka so masgit na pagbangan na da a mic. Na maneg sa walay niyo na da tarimaan a sambayang ka sa walay a fardo. Basta pagbangan sa masgit a da a mic. Tig a ino man oto ptharo a da a mic. Kagiya sii ko masa o Rasul a da a mic. Na o pagbangi ron, ostod na lima bo, da kta walay niyo a masgit. A pagbangan a da a mic, na pkneg on. Antonaa i kowan? Tharoon o, na amay ka pagbangan a da a mic, na di on kneg. Na o sambayang ka na 25 sa masgit, na o sambayang ka tarambisa na isa. Amay ka aya maana na pagbangan na di kneg sa walay niyo ka miyakawatawatan. Na o sambayang ka sa masgit na 27. Na o sambayang ka a ska bo na isa. Ida ba oto? Problema na pngiraw so, na kay mato na mic ko. Na kapmbayabaya na kadna 27 ago 25. Opama ka mawata nga sa masgit. Na pngiraw so pagkobanga, "Hayya 'alas salah." Tonaa i maana oto? Song kano ko sambayang. Na tig a mambo a amay ako dn ka mabibisi ako. Misogo. Giraw, "As-salatu khairum minan nawm." So sambayang na tomo a di so kapakatorog. Na komilid ka na tig a miyamrak ka, ka miyakamismis so torog akn a di so kapsambayang akn. Kominiraw so Bilal. Qad qamatis salah, kiyaraniyan dn so kitindgn ko sambayang. Miyaneg ka na tig a mambo a ska dn ka marani ka on. Andamanaya i katarima o Allah. Manga dato, datar o empleyado tano o Allah. Na aya opisina tano na giya masgit. Five times a day na pre-report ka on. O di ka on romiport. O di ka ron pre-report na makatona kano opama ka go so, o maporo ka ko opisina. Ino ari a di ka di mag-absent? Ino a da akn ska dn mailay? Tig a, "Sir, sii akn pmasada sa walay." Tonaa i ptharoon iyan? Di labot iyan a kapngimasada ngka on sa walay. Kinanglan na roo dn sa masgit. Ngoto a tig akn a so pagbangan sa masgit na a da a mic na pkneg sa walay. Sa walay ini. Allah. Na kono? Sambayang oto. Sambayang. Samanan. Anda tano matatago sii ko aya maana niyan na kimbabalaan tano sii ko sambayang? Kinanglan a mailay ka tano oto. Ipoon imanto na evaluate yourself. Itongan ka a ginawa ngka. Sii tano pman kalolomboki sangkaya bolan a Ramadan. So bolan a Ramadan na miyakaisa na pnggoraok so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig iran a, "Ya Rasulullah, ino ka psgad?" Na di dn ptharo, na pkaroro dn so lo iyan. Aya miyakaoma on na so Jibrail. "Ya Rasulullah, na ino ka inipnggoraok?" Tig iyan a, "Aya pkigoraok akn na so Jibrail na igira a toron na sigurado dn a aya awidan iyan na limo. Pamanga 100 ka porsinto a katoron iyan na so 99 na limo, na aya bo a di on limo na isa. Igira adn a siksaan na tiyobaan." Na tig iyan a, "Antonaa i pnggoraok ka?" Na tig iyan a, "Pagari ko a Jibrail na aya pn a kapakatoron ka na igira adn a aya nabi. Na antonaa i miyasowa amay ka matay ako, ati miyada dn so kaptoron ka sa limo sii sa aya mayan a doniya, na di a miyatay ako." Antonaa i pitharo o Jibrail? Tig iyan a, "Pagari ko, kna ba matay ka na ba akn pndarainon so manga omat ka, ka kna ba pndarainon o Allah so manga omat ka." Tig iyan a, "Ngaino oto?" Na tig iyan a, "Apiya di siran manga nabi na tomo o Allah a pakatoron ako kiran, sa aya bo a mbidaan iyan na ska bo i ptoronan ko, na siran na toronan ko siran na aya mayan na madidiyamong." Tig iyan a, "Ngaino oto, bs?" Na giyangkoto a biyatiya rkano angkaya si Ustadh Amiruddin, katharo o Allah, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi shahr." Antonaa oto a Lailatul Qadr? "Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha." Allah. Sii ko sangkoto a Lailatul Qadr na ptoron so manga malaikat war ruhu. Na giyoto so miyaaloy akn. Aya inipmaana on o manga loks tano na war ruhu, ago so manga niyawa, manga arwah. Na pangogawan iyo so manga koba, ka todi o rikor ka pakaoma so manga arwah ki bapa iyo ago si ama iyo a dato ago si ina iyo a bai. Kaila manga ruhu. Ka da a sabot sii ko tafsir. Aya tafsir roo angkoto a ruh na bima'na Jibril. Aya maana na pakaoma so manga malaikat a pagolonan o Jibril sii sangkaya maana a doniya, toronan iran so manga omat o Rasulullah. Pmlin oto mala a privilege. Maawid siran sa, maawid so Jibril sa pat a pandi a gadong. Na so satiman on a pandi na ipos kiyan sa pagltan a langit ago giya lopa. So ikadowa a pandi na ipos kiyan sa Kaaba. So ikatlo a pandi na ipos kiyan sa Masjid Nabawi sii sa Madinah. Na so ikapat a pandi na ipos kiyan sa Masjidil Aqsa. Na giyoto pn kaya maana plibtn iran angkaya doniya. Na sa maoma iran a totorogn na timbang a 1000 olan na totorogn. Sa maoma iran a aya maana di mamaganta na timbang a 1000 olan na di isoroyan. Sa maoma iran a aya maana niyan na pmbatiya sa Qur'an na timbang a 1000 olan. Sa maoma iran a di manambayang na timbang a 1000 olan. Sa di manambayang. Sa maoma iran, antonaa pn? Di imbantay. Sansang niyo ron ko nangan a film a kay pniyo tano bo ko Lailatul Qadr. Na anda tano matatago? Sii sa giyangkaya pitharo a pagari akn aya, ari akn aya, maana na manendo, odi na tomanor. Sii sa giyangkaya kalilimod a sangkaya last 10 days. 10 gawii a lamba ko bolan a Ramadan. Sa ko last a Ramadan a kiyapakasongan iyo rakn sii na sii dn ko 27. Oway, khatanod angkoto, 27. Kagiya mapita, na roo ako pamiyatago sa kapatagan sangkoto a oras. Na alim dari da, aya da miyanan a pndaradara a so Lailatul Qadr. Sii ko 10 gawii. Alim, di ami khagaga. Na o di khagaga na sii ko gansar o 10 gawii. Aya maana na 21st, 23rd, 25th, 27th, 29th. Giyoto i gansar. Allah. Antonaa i sowan? Pnambayang ka roo, o pn o kaparo na tokran ka a mata ngka. Sa di ka dn pakatorog. Moontog ka ko sambayangan, aya bo a ipagawa ka on na o ba ka pagabdas. O di na o ba ka miyariyagaw na maginom ka. O di na o ba ka na manga didilapta ka inom sa kapi na ipagobay ngka angkoto a kapi na o mangan ka matiya so Qur'an na somarap ka o ba giyoto i makaoman rka. Kna ba tig a anda mangota so kowan saya, palaman saya. Ino aya pmasa angkaya durian. Ay, pkhagoda ko na i. Di ka pn di imbongot. A giyoto na moontog a di ka di Lailatul Qadr. Na mabasa oto. Na tig a alim na o di ami pngkhagaga sii ko gansar. Ibarat na mapita na ika-23 na imanto a gagawii. Kaona so gagawii iyan. O di ami pngkhagaga. Na o di dn khagaga na sii ko ika-27. Ngkaino? Ati dn a khagaga ngka on. Na so manga ulama, na aya maana na initong iran na aya kon a ika-20 ago, aya kon a sigurado a marani a khakalilidon na sii ko ika-27. Bili iran a dalil na giyangkanan a Layla Suratul Qadr. Na miyakatlo anan matero, maaloy, ka sinagad iyan a Laylatul Qadr. Inna anzalnahu fi Laylatil Qadr. Miyakaisa dn. Wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Miyakadowa. Laylatul Qadri khairum min alfi shahr. Miyakatlo. Na so Laylatul Qadr na itongan ka ko batang iyan sa Arab ka siyaw timan. Laylatul Qadr na siyaw. Samanoto na kaya miyakatlo na mimboli a tlo a siyaw. Siyaw, siyaw, siyaw. Pakapamagomanaan si 9 plus 9 plus 9 equals 27. Na giyoto aya maana ika-27. Giyanan. Antonaa i bali angkaya Laylatul Qadr, alim dariday? O masarbak ka o Laylatul Qadr na sadn sa pangnin ka na tarimaan o Allah. Apiya so qadr, okoran a ibebegay rka o Allah na o khababayai ngka a maalin na khapakay a alin o Allah ko di ngka di kapanambayang a masa a Laylatul Qadr. Ibarat iyan na apiya mapita na ptay ka, na imanto a gagawii na kiyatoronan ka o Laylatul Qadr na mapamangni ngka a makaldo omor ka na di kitharo sa kambonoa rka o Allah mapita. Oway, giyoto i pitharo na qadr. So mapapasad a misosorat na pagalin o Allah. Ino ari aya. Ino kan? O, adn man a manga taw a manga pegos. Da a ba iran khakaptiya ka o iyaga ngka pkhada. Na pangni iran ko Allah ko Laylatul Qadr a mbaloy siran a mbabarakat so kaoyagoyag iran, insha Allah na adn oto. Idapat. Manga oripn o Allah, samanaya, na aya maana niyan na sisii tano dn sangkaya final grading. Sii sangkaya last 10 days of the holy month of Ramadan. Di kano pkhalk, na go di kano pkhawan o ba da a pantag o kapkharasarasay niyo. Kada bo imanto na miyataktaktak pman. O masarba ka bd na kabalaga so Laylatul Qadr na makaoma. Na maoma niyan a sisii tano a di tano di imamagosay sa agama. Matang o Allah a miyaolaola sa Pantar, Lanao del Norte. Adn a seminar ami roo a datar aya, Laylatul Qadr, na aya bo a minito ko ami na kagiya ko makatimnaga mamirobiro a langit. Anda ini ba na mandn a mapondoto so manga bitoon. Na di sasambrsambr so aya maana na ndo na piyakagagagaw. Na gorak sa oman i isa na magagdam iyan angkoto a koneksyon iyan ko Allah. Na oman i isa na miyakagorok. Miyatharo akn a, Maulana Khalid a kaya di mangosiyat. Pamangni ka ko Allah, ka doyog na miska. Ka insha Allah na miyakaoma so Laylatul Qadr. Na aya maana niyan na wasiyat. Ino i plalakaw iran angkaya ko, na aya bo a kambalig iran na angkoto a tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Taman sa di makaoma so fajr na ndodon siran. Na mapita na ilaya ngka a sbangan o tataid. Na ino pn makagagedong, ka tomiyoron siran kagiya ko gagawii. Ino oto, so papa ko di Barail na miyaalang sii sangkoto a alongan, na aya maana niyan na gedong a sinar iyan, ka kagiya giyoto a bibindas niyan ka, aya maana niyan na plantap siran dn sa kasong iran sa langit. Ino ari, na ikatid iyan, giya bo a lamba da mapito gawii. Ino tano di pndaromasay Laylatul Qadr. Ogaid na kagiya pndaromasayan tano, na panamanamaran tano da a gaonggaon o kapsimba tano. Antonaa i da a gaonggaon o kapsimba tano? Witwito Ramadan na limo, witwito Ramadan na rila, witwito Ramadan na kamaradika ko naraka. Giyoto na limo. Kagiya giyoto i witwit iyan na so limo na di ka ikalimo o Allah, di ka dn ikalimo o Allah taman sa di ka makasowa manga limo. Sangkaya Ramadan na o da dn a kiyadawagan ka na imanto na panawadawag ka. Ka di ka di kalimo o Allah, amay ka kikit ka na kidngan ka dn, na ligto ka dn, na pikto ka dn. So tig i Marjan na kodalis ka pn. Ida ba tiyo? So osto a na kiyadawagan iyo dn. So aya maana niyan na sakon sa adn a mapakalapis iyan na mbgan o Allah sa balas a timbangn o Allah so powasa o piyakalapis iyan. Ito? Sa maana oto na piyakalapis ako niyo imanto. Na sa miyakalapis rakn na imbgay ron o Allah a balas na datar o aya kiyapowasaan iyan na dowa a Isnin. Ka aya maana niyan na Isnin a rk iyan ago Isnin a timbang o Isnin a rk i dariday. Ay dapat ka o katrangi ako na pakalapis ngka skano langon. Na aya kadakl iyo na 1000 kataw, di 1000 a Isnin. A kiyapowasa ngka na ika-1000 a powasa so rk. Ha? Ay dapat iyo. Giyoto i kala o balas. So, igira pd a rk na kna angkoto a manga pd a kna mimbobor, mimbira, minggasto sa mala. Ima, miyakatawag a kami ki Suharno. Tig akn a Rico, so pinggasto ka 17 millions. Na malo ka kon imanto, alina. Toton ka sa manga masgit iyan. O, no, tangkos ka. O, no, tangkos ka, tig iyan. Opama ka mitoton oto ko manga masgit, mambo mapiya ka toton na igira a Maghrib. Di kano toton igira oriyan o kowan. Tarawih ka anda nga maosog a taw. Na ikadowa na o sii ko Maghrib na kiyaoyagan sa jamaah masgit oto. Ka igira kowan na da dn a jamaah on, kagiya da ka kano. Na aya da dara iran angkoto a tomataginting sa walay. Na igira ka pira, pakamblagan iyo so bang ago so kamat. Na ni ba totoban o apiya ig. Ig, mineral, odi na kandi, tagtago angka roo ka, na katrangan on, miyakowa ngka so balas. Dapat iyo. Katii a manga dato aya. Sa manga ingd a manga Arab na giyoto i kikilii iran on. Anda i kapakaoma o bang, na oman i isa na domodempas sa homat. Na di mamagayan sa mapakakan iyan sangkoto a tatago niyan roo a manga pangnngkn. Ka kowa sa balas. Inori. Ikadowa. Ikadowa, na giyangkanan a aya maana niyan na kowan. Antonaa oto? Rila. Na di ka dn prilaan o Allah sa taman sa adn a di ngka ipmbitiyarai. Ka la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin. Faman hajara akhahu fawqa thalathin famata dakhalan nar. Di dn khapakay ko Muslim o ba niyan tolakn so pagari iyan a Muslim sa kalawanan so tlo gawii. Ka si taw a adn a itolak iyan a pagari iyan a kalawanan so tlo gawii na o kapantag iyan a kapatay na ndmbng ko naraka. Na isi tano sa ginawa tano. Ati, giraw ka, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, na tagini ba mapapangka. Kagiya adn a ilping ka. Labaw so manga bai, pero kna ba skano a siran. Aya maana niyan na minos na dowa ka squad a di niyan ipmbitiyarai. Isa ka squad ko manga lolot iyan, na one squad ko manga in-laws. Ko manga kiyamongan. Di niyan ipmbitiyarai si bala iyan, di niyan ipmbitiyarai si panogangan iyan, di niyan ipmbitiyarai si oya iyan, di niyan ipmbitiyarai si idas iyan, di niyan ipmbitiyarai si pagari iyan. Ka iko toman a piya si ina iyan, inirags iyan. Di niyan ipmbitiyarai. Na kano go no marandang a miyarasay romandang. Ko randangan o marandang, amay ka di bo randarandangan. Na imanto, na aya maana niyan na kapos angkaya Ramadan. Insha Allah, pangni tano a mirampay tano ron. Na datar man aya o madrasa. Imanto na palaya kano dn good student. Pero nggiridaan tano sa antawaa i very good, antaa i good, antaa i very good, antaa i excellent. Antawaa pn i failure, antaa i miyapil. Katawan iyo anan. Graduate kano. Graduate tano, amay ka kaniyata ano, na o di kaniyata na psamporna a taw. Langowan a graduate na kinanglan a pakabayad sa graduation fee. Kapdipdi kano bo, na o ba kano graduate a di kano makabayad. Aya arga iyan na 120, arga isa ka gantang a margas. Aya ngaran oto na pitra. Sa niyan di pitra na da a bali o powasa niyan. Pitra kano. Mabasa oto na aya maana niyan na practice tano na adn mambo a ida-ida. Ati ba ka graduate ida graduation song. Ano man a graduation song? Di ba? Igira sii ko manga madrasa na, "Al-ayyamul madi hal nasayna jami'uha." Ito. Aya tano dang bodi sa manga ito kami. So mantag o ani na di dn patot lipatan. Sii mambo, pagidi, pagidida, no. Giyangkaya idida saya na makaisa ngka mipagidida, na mbalasan ka o Allah, na prilaan ka o Allah sa apiya aya dosa ngka na so dn so kadakl o raon ko doniya. Antonaa anan a idida a lim dariday. Takbir mursal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Minimorize ka dn anan o da pn. Tig ka na ino ka bo da na gagaling ni Bombit. Amay ka. Odi na ba na galing na munisipyo. Aya pat polo ka manga Ramadan na da ngka memorize angkanan a takbir. Allah. So samanan, mapasad na aya guest speaker tano na so mbaloyin tano aya maana niyan na khatib sangkoto a kamboka. After the end, da a ba tano diploma. Ka aya diploma na sa alongan a maori na timbl a diploma. Na aya dn a mbgay na so manga malaikat. Na sa aya kapakakawa iyan na kawanan, na miyagontong. Na sa aya kapakakawa iyan na diwang, na aya maana niyan na doon, doon iyan dn. Na sa aya kapakakawa iyan na kasontok iyan a rarb iyan. Na kalso na go niyan bo kakawa, na tomo a bo dn a miyarapas. Giyanan i miyasowa. Manga oripn o Allah. Na giyanan i rk akn a mapipikir a ombong a mosawir sangkaya masa tano. Panamanamaran tano a giyangkaya lambaon na kapanamaran tano. Ka makala a simba tano sii ko aya maana a Allah. Na makala, makabagr a di tano di kakakalimoay. Na makabagr a di tano di kanggiginawai sa maririlai tano. Insha Allah. Datar o di kano katatrang a di na miyaneg akn. Maririlai tano, o. Insha Allah. Maririlai tano. Ka sabap sa giya kon angkoto a kapririlai na sadn sa mirilai na prilaan o Allah. Na sadn sa mirilai a mikomos na taman sa di makamblag a lima iran na langowan o malaikat a makasisima on. Na palaya pnggoraok ko Allah sa Kadnan ami na rilai ngka angkaya dowa kataw. Langon o manga malaikat a makasisima on. Allah. Na ino tano san a di kasowin. Na pkna tano lani so pitharo akn a sa taw a adn a makomos iyan a kalawanan so 25 kataw a Muslim ko sagawii ago salongan, na o kapantagi ron a kapatay na di dn pakaotng ko naraka. Ino ari, samanan. Na pangnin ta ko Allah a marayag na go masagogoda a kiyasaboti niyo sangkaya pitharo akn. Mapindi, mapalihara tano a giyangkaya dowa kalimatus shahada, mapalihara tano angkaya kitindg ko sambayang, mapalihara tano a giyangkaya maana a kapowasa ko bolan a Ramadan. Giyangkaya kandiyakat ago kapnay haji na amay di nga kawasa tano, na go tano bo aya maana niyan na kiyawida akal, ka kagiya a giyoto ko miyakaoma tano ko masa a kakiyaga tano ron. Oway, sa pnalamatan akn angkaya manga organizers, and in more particular, the local government unit of the municipality of Bicol, sangkoto aya maana a kiyapanagontaman iyo sa kiyaadna iyan. Banda a rangan ko ron a banda since 2009, na Ramadan night, aya maana a Islamic lecture sii sangkaya Bicol, taman imanto. Na pnalamatan akn skano pn sa kiyapikiran iyo ron sa aya maana a mapd ako a bgan iyo sa lawda paro a makapgay rkano sa aya maana niyan na bandingan a para ko agama. Sabnar a sii ko kailay ako sa kapkhababayai niyo sa kapamakin'ga niyo ko bandingan, na ipkhadali akn skano mambo ago pkhababayaan ko skano. Sa aya okit iyan na sasaksiay tano. Saksii kami niyo a manga alim iyo a mindaroma saya kami. Saksii niyo so manga dato iyo, konsehal, vice mayor, na manga barangay officials, aya samporna iyan a giyangkaya kakakowa mayor, sa miyanagontaman siran mambo sa kiyapakamoayan iyan. Saksian ami skano na saksian kano iran mambo. Ka da dn a pakasorga a da a saksi on. Na aya bo a mapiya saya na sasaksiay tano. Antaa i kababaya somold sa sorga, poro niyan a lima niyan. Sa di poro sa lima na ptalimbaka. Allahumma fashhad. Ya Allah, na katii kami a miyorok kami sa lima. Na pagipsaksian ami rka a kababayaan ami a somold kami sa sorga. Na takpang ka a kasosonor ami sii ko sorga sa kasobraan pn a kiyapakabobarat mo ami sangkaya darpa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di kano pmbabaling ka oriyan o marilis tano a giyangkaya rapon na pakandowaan tano a giyangkaya kaka tano a alim a giyanan i importante ron na lamba sii sa giyangkaya kagagawii sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Bin Sayap, o ba nga mindidawag a